Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑх продукцийӗ апат-ҫимӗҫ тата эмел хакӗ ӳсет. Хаксене чакарма мӗн тумалла? Килсӗр юлнӑ йытӑсем нумай чупаҫҫӗ. Аслисем ачасемшӗн кӑна мар, хӑйсен пурнӑҫӗшӗн те пӑшӑрханаҫҫӗ. Рунӑ ҫулӗ Чӑваш Ене туристсене илӗртмелле. Вӑл республикӑри 13 район центрне пӗрлештерет. Республикӑра ял хуҫалӑх продукцийӗ, апат-ҫимӗҫ тата эмел хакӗ ӳсни пурне те калаҫтарать. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакне мӗнле майпа чакарма пулать-ши? Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗнче ырашпа тулӑ ҫӑнӑхӗнчен пӗҫернӗ ҫӑкӑр, хура чей, улма-ҫырла, вермишель, макарон, рис, сахӑр-тӑвар, пӑру какайӗ, услам ҫу, кӑлпасси хакӗ ӳснӗ. Хӑйма, ҫӑнӑх, тӑпӑрчӑ, вир кӗрпи, пастеризациленӗ сӗт, тип ҫу, чӑх какайӗ, хӗрлӗ кӑшманпа сухан хакӗ чакнӑ. Ӳсӗм тавар туса кӑларакансем продукци хакне хӑпартнипе тата инфляципе ҫыхӑннӑ. Пахча ҫимӗҫ туса илме мӗн кирлӗ паянхи кун ытларах удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем тата ытти те. Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан вӗсем ӳснӗ 35 процентран 70 процент таран. Сӗрмелли материалсем пирки каласа хурсан, тоже 30-40 процент. Эпир куртӑмӑр ӗнтӗ пурте ытти Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан, ытти пирӗн ҫӗршыври кӳршӗсемпе танлаштарсан, пирӗн продукци туллин илсен вӑл йӳнӗрех ыттисеннипе танлаштарсан. Да, кӑҫал кӑшт нумайрах ӳснӗ. Мӗншӗн тесен эпир йӳнӗрех ялан сутса пынӑ. Но кӑҫал ытти регионсен шайне ҫитрӗҫ ку хаксем. Сӗт тирпейлекен хуҫалӑхсене пӗлтӗр 105 миллион тенкӗ выльӑх апачӗ илме пулӑшу панӑ. Вӑл кӑҫал та пулӗ. Хаксене тытса тӑма тата йӳнетме патшалӑх тӗрев парать. Ӑна ял хуҫалӑхӗнчи кашни енпе пӑхса хӑварӗҫ. Ҫӑмарта хаклӑрах тетпӗр Чӑваш Республикинче. Чӑнах та ку проблема пур. Эпир ӑна темиҫе ҫул калатпӑр. Пирӗн паянхи кун пирӗн республикӑна илсе кӗнипе илсе тухнӑ ҫӑмарта на танлаштарсан 30 миллион на яхӑн ҫӑмарта ҫитмест. Эпир айккинчен илсе килетпӗр. Айккинчен илсе килсен, паллах, ҫӑмарта хаклӑрах. Ҫавӑнпа пек ан пултӑр тесе кӑҫалтан хамӑрӑн ҫӑмарта тӑвакан предприятисене пулӑшу парса эпир ҫак икӗ ҫул хушшинче ҫӑмарта калӑпӑшне икӗ хут ӳстересшӗн. Вара хамӑр ытти регионсене те сутма пултаратпӑр. Вырӑнта продукци туса кӑларакансен таварне сутлӑха кӑларма суту-илӳри ҫӗнӗ майсене усӑ курса ӗҫлемелле. Вӗсене хамӑр регионта ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсене те сутма май пултӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен умӗнче ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Ларура пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсен хакне те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ каланӑ тӑрӑх, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче Чӑваш Енре хаксем пысӑк мар. Вакун сутлӑхри эмелсен хакӗ амбулатори пайӗнче Раҫҫейре вӑтамран 0,2 процент чакнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче 0,4 процент йӳнелнӗ. Госпиталь пайӗнче вакун сутлӑхра Раҫҫейре вӑтамран 2,6 процент ӳснӗ пулсан, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче 2% хӑпарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен шучӗ кунсерен ӳсет. Иртнӗ талӑкра тата 947 ҫын ҫак амакпа чирленине палӑртнӑ. Ҫичӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Сыватмӑшра тата килте сипленекенсен шучӗ кунсерен ӳсет. Кун пек чухне медицина ӗҫченӗсене пӗрре те ҫӑмӑл мар. 103 тата 122 номерпе халӑхран шӑнкӑрав йышӑнакансем ҫитменни те васкавлӑ йышӑну тума хистет. Ҫавна май Шупашкарти волонтерсен центрӗнче медикпа консультаци центрне хута яма палӑртнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Центр сывлӑх сыхлавӗнче амбулатори тытӑмӗн ӗҫне ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне чирлекенсене телефонпа пӗрремӗш канаш парӗҫ. Килте сипленекенсене дистанци мелӗпе пӑхса тӑрӗҫ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов каланӑ тӑрӑх, шӑнкӑравсенчен 30 проценчӗ хуҫалӑхри ыйтусемпе ҫыхӑннӑ. Операторсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗсене тӳрех татса параҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнӗ технологисене усӑ курса ӗҫлени ӗҫе чылай ҫӑмӑллатма пулӑшнине каларӗ. Хальлӗхе медикпа консультаци центрӗнче тест ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл тинех ӗҫлесе кайӗ. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян кӑшӑллӑ вируспа чирлекен 11 пин ҫын сывлӑхне тухтӑрсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫак каларӑша чылайӑшӗ хӑйӗн ҫинче те туйса илчӗ пулӗ. Чирпе кӗрешнӗ вӑхӑтра тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсене хутшӑнса кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене тӗрлӗ енпе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки тапхӑрта чирлекенсен йышӗ ӳснӗ май вырӑна тухса ҫӳреме тата та ытларах транспорт кирлӗ. Ҫакна шута илсе усламҫӑсем ырӑ кӑмӑллӑх акцине хутшӑннӑ. Тӗп хуламӑрти пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗн тухтӑрӗсене малашне чирлисем патне вырӑна ҫитме меллӗрех пулӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ усламҫӑсем хӑйсен транспортне ҫынсене пулӑшас енне ярас тенӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ведомствӑри ҫӑмӑл машинӑсем те пысӑк пулӑшу кӳрӗҫ, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракан тухтӑрсем. Пирӗн больницӑна спорт министерстви, хула администрацийӗ тата предпринимательсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен машинисемпе пирӗн тухтӑрсене кашни адрес таран илсе ҫитереҫҫӗ. Ку пулӑшу паянхи кун питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен чирлекенсем халь питӗ нумай. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене тав сӑмахӗ калатпӑр. Пӗтӗмӗшле тӑхӑр транспорт тухтӑрсен ӗҫне ҫӑмӑллатӗ. Чирлӗ ҫынсем патне шур халатлисем васкавлӑ пулӑшу машинипе ҫеҫ мар, малашне ырӑ ӗҫ тума шанса панӑ транспортпа та ҫула тухайӗҫ. Чирлекенсен йышӗ ӳсет, ҫавӑнпа хӑшӗ-пӗрисем паянхи кун килте сипленеҫҫӗ, вӗсене те тимлӗх кирлӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Чылай чухне чирлекенсем патне киле тухма тивет. Ҫавӑнпа та хушма транспорт шӑпах та вырӑнлӑ, палӑртаҫҫӗ сыватмӑш ӗҫченӗсем. Асар-писер ҫил-тӑвӑл пек тустарчӗҫ мобильлӗ рейд вӑхӑтӗнче Шупашкарти халӑх йышлӑ пухӑнса апатланакан кафесене, барсене. Вунӑ ытла кану вырӑнӗнче кӑшӑллӑ чирпе кӗрешесси ҫинчен вӑя кӗнӗ республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗ епле пурнӑҫланине хула администрацийӗн тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем, йӗрке хуралҫисем тӗрӗслерӗҫ. Кӑшӑллӑ чиртен упранмалли шанчӑклӑ мелсенчен пӗри – вакцина теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫапах та маска, перчетке, социаллӑ дистанци йӗркине никам та пӑрахӑҫламан. Канма, апатланма килекенсем ҫак учрежденисен хуҫисем час-часах вӑя кӗнӗ хушӑва пӑсма та именмеҫҫӗ. Тӗрӗссипе QR-кода паспортпа тӗрӗслемелле, куҫ хупни те час-часах пулать. Ҫавӑнпа та ун пек хуҫасене штраф параҫҫӗ. Санитайзер, маска, салфетка, вирусран алӑсене сапса тасатмалли шӗвек тата ытти хатӗр йӑлтах пур ку барта. Кунта сухаллӑ арҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем маска тӑхӑнманни тӳрех куҫа курӑнчӗ. Термометри журналне ыйтрӗҫ мобильлӗ рейда тухнисем. Рейд пайташӗсем ҫине тӑнипе администратор ӗҫтешне чӗнсе паспорт тата ытти документа ҫирӗплетрӗ. Алла сирпӗтсе ҫумалли шӗвекӗн документ ҫук. Залра салат ҫиекенсен маска ҫук, апат ҫиме чӑрмантарать тесе хуравларӗҫ хӑнасем. Шупашкар хула администрацийӗн пай ертӳҫи Фасиха Солдатова залра ларакан каччӑсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗ, паспортпа QR-код кӑтартма ыйтрӗ. А как вас пропустили? Йӗрке тӑрӑх перчеткене маскӑна кашни икӗ-виҫӗ сехетрен улӑштармалла. Апатланмалли пӳлӗмре сывлӑша тасатакан хатӗр пулмалла. Кухньӑра ультрафиолет лампипе ӗҫлекен аппарат курӑнмарӗ. Апатпа ӗҫлекен предприятире вӑй хуракансен пурин те сыхлӑх шӗвекне шала яртарнине ҫирӗплетекен сертификат пулмалла. Унсӑрӑн хуҫана пысӑк штраф кӗтет. Рейда тухакансем чылай ҫитменлӗхе асӑрхаса акт ҫырчӗҫ. Усал хыпар утпа ҫӳрет теҫҫӗ халӑхра. Воробьев композиторсен урамӗнче вырнаҫнӑ Тотем, Колба, 1935 коктейль-барсем тӗрӗслев ушкӑнӗ ҫула тухнине пӗлсе алӑксене шалтан ҫаклатма ӗлкӗрчӗҫ. Дверь закрыта, музыка звучит. Хаваслӑ кӗвӗ сасси вара урамра илтӗнчӗ. Малалла рейд «Декольте» ресторана ҫитрӗ. Заведение, где соблюдают 110%. Кунта чи малтанах термометри тӗрӗслерӗҫ, мобильлӗ рейд пайташӗсенчен те документсем ыйтрӗҫ. Залра пилӗк рециркулятор ҫакӑнса тӑрать. Ку учрежденире яланах йӗркене пӑхӑнса ӗҫленипе тӗрӗслев ушкӑнӗ кунта нумай тытӑнса тӑмарӗ. Бутик-холл алӑкӗсем хупӑ пулин те эрнекунран шӑматкун караоке, хаваслӑ программа кӗтет тесе ҫырнӑ пӗлтерӗве никам та илсе пӑрахман. Нежный городра вара QR-кодпа пӗрле паспортсене тӗрӗслемеҫҫӗ. Социаллӑ дистанцие пӑхӑнманни курӑнчӗ. Вунӑ апатлану, кану учрежденине тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн иккӗшне йӗркесӗрлӗхшӗн явап тыттарма палӑртрӗ мобильлӗ ушкӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшакансем, халӑх пухӑнса канмалли вырӑнсем хатӗрлес текенсем, историллӗ пулӑмсем пирки ытларах каласа парас текенсем. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева халӑха тӗрлӗ ыйтупа йышӑнчӗ. Унта район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те онлайн мелпе хутшӑнчӗҫ. Канаш районӗнчи Уҫырмара ача сачӗ пур-ха. Анчах унта стена ҫурӑлма пуҫланӑ. Ҫав ҫурӑк ҫӗр вылянипе пӗр пысӑкланать, пӗр пӗчӗкленет. Ача садӗнче юсав кирлӗ. Роза Малина ҫак ыйтупа ҫитнӗ те. Юсав тума проектпа смета хучӗсем хатӗрленӗ, ӑна ирттерме йышӑну та тунӑ. Ҫапла ҫак ӗҫе васкатас тесе 23-мӗш ҫула хӑварас мар тесе килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен 23-мӗш ҫулта Паянхи тунӑ проектсен хакӗ кашни кунах ӳссе пырать. Вӗсем ӳссе пынӑ май пирӗн проекчӗн хакӗ ӳсет. Ӗҫне тума кайран пирӗн ӗҫлекен ҫынсене тупма йывӑр пулать. Мӗншӗн тесен проект тунӑ вӑхӑтра 33 миллион пулнӑ пулсассӑн хакӗ паянхи куна вӑл ҫак проект хакӗ пирӗн 35 миллион та 680 тенкӗ 680 пин те 280 тенкӗпе танлашать. 23-мӗш ҫула юлсассӑн ҫакӑн хакӗ тата нумай ӳсет. Муркашсене те юсав ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Ялта халӑх пухӑнмалли вырӑна ҫӗнетмелле. Клуб тумалла тесе 2017-мӗш ҫулта проекта кӗртнӗ. Таврари пилӗк ял халӑхне пухма пултарӗ вӑл. Проектне тунӑ-ха эпир. Ик ҫул хушшинче пирӗн сельское поселение глави улшӑннӑ пирки, тепри килнӗ пирки экспертиза тухаймастпӑр. Эп ҫак староста пулнӑ пирки икӗ ҫул чупрӑм ӗнтӗ ҫав. Экспертиза тухаймастпӑр. Халь ӗнтӗ уже ҫитрӗ 2022 ҫулта, ҫавӑнпа ҫак пирӗн Алла Леонидовна пулӑштӑр тесе ҫак ыйтупа питӗ чунтан килтӗм ҫакӑнта. Пирӗн клуб патне пилӗк ял кӗрет. Риккакасси, Ехветкасси, Сӳлеменкасси, Калмыково. Халӑхӗ питӗ нумай. Пӗрле пулса ларма вырӑнӗ ҫуккӑ. Ҫавӑнпа ҫак ыйтӑва татасса шанатпӑр. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ялта пурӑнакансем пуҫаруллӑ пулнишӗн савӑннине, вӗсем ҫивӗч ыйтусем ҫӗкленине палӑртрӗ. Тӗрлӗ программа ӗҫлет. Вӗсемпе ял халӑхӗн ыйтӑвне татса пама тӑрӑшӑпӑр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Роза Деменцова, Бахтияр Велиев. Хуҫасӑр йытӑсем тискеррӗн ҫынсем ҫине тапӑннӑ тӗслӗхсем сахал мар. Юлашки вӑхӑтра килсӗр тӑрса юлнӑ йытӑсем кӗтӗвӗпе нумай хутлӑ ҫурт картишӗсене апат шыраса иленеҫҫӗ. Аслисем ачасемшӗн кӑна мар, хӑйсен пурнӑҫӗшӗн те пӑшӑрханаҫҫӗ. Республикӑн тӗрлӗ район-хулинчен регион ӗҫӗ-хӗлне тимлекен центра ҫак ыйтупа ҫӑхавсем килеҫҫӗ. Чӗрчунсем пирӗн ҫывӑх туссем теҫҫӗ. Анчах та вӗсем сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратсан чылайӑшӗ урӑхла шутлама пуҫлать. Юлашки вӑхӑтра хуҫасӑр тӑрса юлнӑ йытӑсем тапӑнни йышланнӑ. Пӗлтӗр региона ертсе пыракан центрӗ ҫулталӑкӗпе те халӑхран ку енӗпе тӑватҫӗр ҫыру илнӗ. Вӗсене социаллӑ сетьсенче тата патшалӑх ҫӑмӑллӑхсен порталӗнче йышӑннӑ. Кӑҫал вара пӗрремӗш уйӑхрах 94 ҫакнашкал ҫыру килни паллӑ. Чӗрчунсемпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйту Канаш, Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Улатӑр хулисенче тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче уйрӑмах ҫивӗч. Унта пурӑнакансем пуринчен ытла ҫыру вӗҫтернӗ. Йӗпреҫ салинче пурӑнакансене те хуҫасӑр йытӑсем канӑҫ памаҫҫӗ. Лару-тӑрӑва тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Сӑнаса, шыраса пӑхмасӑрах урамра хуҫасӑр йытӑсем кӗтӳпех чупса ҫӳренине асӑрхама пулать. Ҫак йытӑсемпе ачасене шкула, шкула ҫӳреме, шкултан килме питӗ хӑрушлӑ. Йытӑсем урамра чӑнах та нумай чупаҫҫӗ. Йӗпреҫ салинче пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, тӑват ураллисем ачасем хыҫҫӑн хӑваланӑ тӗслӗхсем те чылай. Ҫавӑн пекех вӗсем нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене те кӗрсех каяҫҫӗ. Хуҫасӑр юлнӑ йытӑсен ыйтӑвне татса парасси муниципалитетсен яваплӑхӗ. Анчах та районсем ҫак ыйтӑва хӑйсен вӑйӗпе ҫеҫ уҫӑмлатаймаҫҫӗ, укҫа-тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ пулсан та. Ульяновски облаҫри пӗр предпринимательпеле договор пусса ҫирӗплетме май килчӗ, анчах та тӗрлӗрен причинӑсене пула ҫулталӑк пӗтиччен ҫак йытӑсене тытса стерилизовать тӑваймарӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпир ҫак укҫана каялла Чӑваш Республикин бюджетне куҫарса патӑмӑр. Кӑҫал уйӑрса панӑ укҫана йӗпреҫсем ӗҫе кӗртес тӗллевлӗ. Хуҫасӑр юлнӑ чӗрчунсем валли ятарлӑ усрав пункчӗ тӗп хулара пур. Тата Кӳкеҫ поселокӗнче вӑхӑтлӑх усрамалли приют ӗҫлет. Апла пулин те ҫак ыйтӑва тӗпрен татса пама май памасть. Ирӗклӗн ҫӳрекен чӗрчунсем ытла та йышлӑ. Вӗсем ҫынна шар кӑтартнӑшӑн явап тытмалла пулатех. Полномочия по отлову и содержанию безнадзорных животных относятся к компетенции органов местного самоуправления. Хуҫасӑр тӑрса юлнӑ йытӑсене пӑхас ыйтупа вырӑнти хӑйтытӑмлӑх влаҫ органӗсем яваплӑ. Администраци урамри йытӑсене тытас тӗлӗшпе пӗр-пӗр усламҫӑпа ятарлӑ ӗҫ хучӗ ҫирӗплетет. Ҫак организацисем килсӗр йытӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те вырӑнти хӑйтытӑмлӑх влаҫ органӗсен хӑйсем ҫинчен яваплӑха сирме ирӗк ҫук. Енчен те чӗрчун тапӑнса ҫын сывлӑхне шар кӑтартрӗ пулсассӑн, вӗсем те куншӑн яваплӑ пулӗҫ. Сӑмах май тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ӗҫлӗ ларура хуҫасӑр йытӑсен ыйтӑвне тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗмӗрле хулинче чӗрчунсене вӑхӑтлӑх усрамалли приют хӑпартас тӗллевлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кӗске вӑхӑтра объектпа тимлеме ыйтрӗ. Приют 150 чӗрчуна йышӑнма пултарӗ. Кунта чӗрчунсемпе мӗнпур кирлӗ ӗҫсене ирттерӗҫ. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Чӑваш Ене туристсене илӗртмелле. Ҫакна пурнӑҫлама Рунӑ ҫулӗ маршрут пулӑшмалла. Унта тӗп хула кӑна мар, район центрӗсем те кӗрӗҫ. Вӗсене пӗр ункӑна ҫыхӑнтарӗҫ. Было бы здорово, да. имея, вы знаете, вот э, ту карту руническую, если каждому району присвоить тот или иной рун, да, вот, и в каждый район об этом руне рассказывает. Рунӑ ҫулӗ республикӑри 13 район центрне пӗрлештерет. Кашнинче туристсене илӗртекен объектсем хута ямалла. Маршрут Чӑваш Ен тӗп хулинче пуҫланать. Ӑна хӑтлӑх кӗртессине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ пухӑннисем. Эпир паян Атӑл э, хӗрринче э, радио э, вышка патӗнче территорине мӗнле ҫак проекта хутшӑнтарса мӗнле усӑ курмалли пирки калаҫатпӑр. Эпир кунта ытларах хӗрарӑмсем те ачасен амӑшӗсем, ытларах шкулта ачасемпе ӗҫлекен ҫынсем пухӑннӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ытларах ҫамрӑксене валли, ачаллӑ ҫемьесене валли мӗнле канмалли условисем туса памалли пирки калаҫатпӑр. Кафе, ресторан, сӑн ӳкерчӗк тумалли вырӑн тата ытти те. Уҫӑлса ҫӳреме пур майсем те пулмалла. Сессине хутшӑнакансем ушкӑнсемпе ӗҫлерӗҫ. Вӗсем ултӑ ене тишкерчӗҫ. Тӑваттӑшӗ уйрӑм вырӑнсене хӑтлӑх кӗртессипе, иккӗшӗ маршрутӑн паллине шутласа кӑларассипе. Тӗрлӗ шухӑш палӑртрӗҫ пухӑннисем. Сӑмахран, Хусан ҫыран хӗрне тирпейлесси, ӑна Мускав ҫыранӗпе ҫыхӑнтарасси, агрегат завочӗ ҫывӑхӗнчи сквера рунӑ паллисемпе илемлетесси тата ытти те. Рунӑ ҫулӗ кӳршӗ регионсене те пӗрлештерет. Вӗсен шутӗнче Мари, Тутар, Пушкӑрт, Мордва республикисем. Ҫитес сакӑр ҫулта ӑна пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Семен Антонов. Республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура Чӑваш Енӗн аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Вӗсенчен пӗлтерӗшлисенчен пӗри – шкулсене юсаса ҫӗнетесси тата ҫӗннисем ҫӗклесси. Кӑҫал вӗрентӳ ҫурчӗсене юсама федераци хыснинчен 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ку укҫа-тенкӗпе Чӑваш Енри 15 муниципалитетри 31 шкула юсӗҫ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров Улатӑр хулипе районӗнчи пӗлӳ ҫурчӗсене юсас умӗн ҫитсе курса хак пачӗ. Чӳрече ҫинчи хушӑксене хутпа тата скотчпа ҫыпӑҫтарнӑ. Штукатурка тӑкӑнать, стенапа урайӗнчи краска хӑпӑнать. Ку ӳкерчӗк Чуварлей шкулӗнче вӗренекенсене тахҫанах тӗлӗнтерме пӑрахнӑ ӗнтӗ. Шкул ҫумне 1957 1987 ҫулсенче хушма ҫуртсем туни те урамранах курӑнать. Типовая школа должна быть. Ҫӗнӗ йышши шкулсенче классенче лаборатори пур. Паян пӳлӗм ҫитменрен уроксене киноуроксен пӳлӗмӗнче ирттеретпӗр. Оборудованипе тивӗҫтернӗ кабинетсем ҫук. Енчен те эпир вӗсене туянсан та кирлӗ пек вырнаҫтараймастпӑр. Шкула шыв кӗмест. Вӑл уйрӑмах кӗҫӗн классенче вӗренекенсене кирлӗ. Сивӗ спортзалта та секцисем ирттерме мехел ҫитереҫҫӗ кунта. Аталанма майсем ҫителӗксӗр пулин те ку шкулта вӗренекенсем республика шайӗнчи конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Балки уже сгнивают, прогибаются под тягу. Каким-то образом стараемся поддерживать все в исправном состоянии, но где-то получается, где-то не получается. Стема салинчи шкул сӑн-сӑпачӗ те савӑнтармасть. Ӑна 1980-мӗш ҫулсенче тунӑ. Пӗлӳ ҫуртне 2019 ҫулта юхӑннисен шутне кӗртнӗ. Халӗ ачасем Улатӑр хулине вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Стема салине шкул кирлех. Кунта пурӗ 1500 ҫын пурӑнать. Ҫамрӑк ҫемьесен шучӗ те ҫулсерен ӳсет. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров демографи лару-тӑрӑвне шута илсе ку саласенче шкул кирлине каларӗ. Вӗсене кӗске вӑхӑтра тумалла. Сӑн-сӑпат ултавлӑ. Кӑна Улатӑр хулинчи тӑххӑрмӗш шкулта ҫирӗплетрӗ. Пӗлӳ ҫурчӗн тулаш енӗ хитре те ҫӗнӗ. Анчах та пӳлӗмсемпе коридорсем юхӑннӑ. Ку ҫурт та виҫӗ корпусран тӑрать. Вӗсене тӗрлӗ ҫулсенче тунӑ. Пӗр пайне авариллӗ тесе йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑхӑтлӑха юрӑпа ташӑ пӳлӗмне вырнаҫтарнӑ. Ҫапах та уявсенче кунта мероприятисем ирттерме вӑй ҫитереҫҫӗ. Вот окна, да, они требуют замены. Некоторые окна невозможно уже открыть. Виҫҫӗмӗш шкулти ӗҫсем савӑнтарчӗҫ. Вӑл тӗп юсав программине кӗнӗ. Чӳрече, урай тата хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ. Вентиляци, электричество тата шкулӑн тулаш енне улӑштармалла. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗ юсав ӗҫӗсен иккӗмӗш тапхӑрне куҫать. Вӑл кӑҫал вӗҫленмелле. Халӗ чи кирли тӑххӑрмӗш шкулӑн федераци программипе тӗп юсав ӗҫне тума нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен документсем парса ӗлкӗрмелле. Чуварлей тата Стемас шкулӗсем ку программӑна кӗрсе ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та вӗсен вырӑнне ҫӗннисем тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Семен Антонов. Япӑхрах вӗрентӳ кӑтартӑвӗллӗ шкулсем 2021 ҫулта ҫӗршывӗпе ҫакнашкаллисене 9000 ытла шута илнӗ. Вӗсенчен 108-шӗ Чӑваш Енре. Шупашкар хулинче ку йыша тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗ кӗнӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ чакнӑ. Юлашки ҫулсенче экзамен кӑтартӑвӗсем япӑх пулнӑ. Шкулӑн социаллӑ хӑтлӑхӑн индексӗ те пӗчӗкрех. Ҫак шкулсене кӗртнӗ те япӑх кӑтартуллисен йышне. Вӗсене палӑртнӑ чухне хула ертӳлӗхӗ малалла мӗнле ӗҫлемеллине те шута илнӗ. Асӑннӑ тӑхӑр шкултан улттӑшӗ 500 тата ытларах федераци проектне хутшӑннӑ. Кӗске вӑхӑтра вӗсенче пулӑшса пыракансен центрӗ уҫӑлнӑ. Палӑртнӑ шкулсенчи вӗрентекенсем вара математикӑпа, вырӑс чӗлхипе тата ытти предметпа ирттернӗ семинарсене хутшӑннӑ. Паллах, кадр ыйтӑвне те мала кӑларнӑ. 300 ытла педагог квалификацие ӳстернӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ку шкулсенче уҫӑ уроксем те нумай ирттернӗ. Шкулти шӑматкун ӗҫ вара патшалӑх пӗрлӗх тата тӗп экзаменсене онлайн майпа хатӗрленме май парать. Ӗҫленин ҫимӗҫӗ те пур. Япӑх кӑтартуллӑ шкулсен йышне лекнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекен тӑватӑ ача патшалӑх пӗрлӗх экзаменӗнче 100 балл пухнӑ. Нумайӑшӗн тӗрлӗ экзаменри вӑтам кӑтартӑвӗ лайӑхланнӑ. Пурне те шута илнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 9-мӗш, 18-мӗш, 28-мӗш, 29-мӗш, 48-мӗш шкулсене япӑхрах вӗрентӳ кӑтартӑвӗллӗ шкулсен йышӗнчен кӑларнӑ. Хула ертӳлӗхӗ списокра юлнӑ ытти шкулпа тата та ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Кӑҫал Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ. Ҫакӑн пирки пӗлтӗр Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хушу кӑларнӑччӗ. Ӑна халалласа республикӑра нумай конкурс иртет. 22-мӗш ҫул Чӑваш Республикинче паллӑ ҫынсен ҫулталӑкӗ тесе ирттеретпӗр. Ҫав ҫула ирттерме культура министерстви конкурс ирттерчӗ. Логотип тата брендбук хатӗрлеме. 25-мӗш январьтен пуҫласа 4 февральччен эпир хамӑр панче ҫак ӗҫсене пуҫтартӑмӑр. Пирӗн патне 19 автор ҫитрӗ, 24 ӗҫ илсе килнӗ. Февралӗн саккӑрмӗшӗнче конкурсный комисси ҫак ӗҫсене пӑхса тухса палӑрчӗ ҫӗнтерӳҫӗне. Февралӗн тӑххӑрмӗшӗнчен вара эпир ҫав брендбукпа, логотиппа паллӑ ҫынсен ҫулталӑкне ирттеретпӗр. Ҫар мухтавӗн музейӗнче те мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа уяв ирттерчӗҫ. Кунта вӗренекенсем паттӑрсемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Едет на аэродром в Тушино, и маленький Федот видит тяжелые бомбардировщики. Зарождается мечта стать тяжел, летчиком тяжелой бомбардировочной авиации. Сӑмах Федот Никитич Орлов ҫинчен пырать. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ ачаранпах летчик пулма ӗмӗтленнӗ. 1935 ҫулта вӑл ҫарпа авиаци шкулне вӗренсе тухать. Пирӗн ентеше Николай Гастелло отрядне йышӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшмансен тылне 144 хут вӗҫнӗ. Лартнӑ тӗллеве пурнӑҫламасӑр каялла нихӑҫан та таврӑнман. Вӑрҫӑра кӑтартнӑ паттӑрлӑхшӑн 1942 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ӑна Совет Союзӗн Геройӗ ятпа чысланӑ. Кашни ҫын валлиех, уйрӑмах ача чухнехи самантра, кирлӗ куҫ умӗнче тӗслӗх. Паттӑрсем вӗсен кӗске пурнӑҫрах уйрӑмах нумайӑшӗ тунӑ ӗҫ вӑл чӑнах та питӗ тӗлӗнтерет, хавхалантарать. Кашни ҫын пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарать пурнӑҫра. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем сахал мар. Яшсемпе хӗрсен вӗсен пурнӑҫпе ӗҫ-хӗлне тишкермелле, вӑрҫӑ историне тарӑннӑн пӗлмелле. Вӗренӳ тытӑмӗнче ҫак ыйтӑва сахал тимлӗх уйӑрни пӑшӑрхантарать пухӑннисене. Шкулта та вӗрентмеҫҫӗ. Мӗнле вӑл? Отечественная война теҫҫӗ, но вон три строчки про Отечественную войну. Что это такое? Сколько погибло людей? Миллионы. Ҫавна манса каятпӑр. Паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче вӑрҫӑ паттӑрӗсене кӑна мар, хальхи вӑхӑтра пурӑнакан ентешсене те палӑртмалла. Ҫитӗнекен ӑру шӑпах вӗсенчен тӗслӗх илет те. Паянхи кунсенче ӗнтӗ маншӑн Чӑваш Республикин паллӑ ҫынни Валерий Туркай пулса тӑрать, мӗншӗн тесен эпӗ унӑн произведенийӗсене вулама юрататӑп. Интернетра та вӑл час-часах хӑйӗн сӑввисене ҫырса кӑларать. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑлрах вӗсене вулама. Кӑсӑклӑ сӑввисене ачасене вуласа паратӑп. Хайлавӑн тӗп шухӑшне пӗрле сӳтсе яватпӑр, палӑртать вӗрентекен. Тӗл пулусем малалла та пулӗҫ. Ачасем тӑван ҫӗршыва тата та хытӑрах юратасса шанаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.